Kan radyo DCGB dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Good morning! Martes ngunyan, 5 de Marso, taon 2024. An sa muyang pagrespeto sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan familia, lalong-lalo na po dyan sa mga nagdiretso na magdangog sa programa ng Tingog kan Banwaan. Kasabay dyan ang pagpagirumdum sa paghampang niya to kaining kaaldawon. An mahal na amang Diyos dapat ang permitang ipigpaenot sa gabos. Happy birthday sa mga nag-birthday. Nag-iimbitar po kami na mag-iriba-iba kita sa kudalas G's. Martes ngunyan, taon-taon ispliker na tabi. Kunata sa kudalas G's na kita. Mantang kamo dyan naghanda ka na pangudtuhan. Sa inman kamo tabi, good morning sa tuyang paradangog na security guards. Emplyados de gobyerno naka-tune in sa DCGB, maging online o kaya sa traditional radio. So mga misis ng tahanan nagluluto gamit ang Petron Gazul. Good morning sa indo dyan sa Petron Top Gas Gazul. Kay Sir Ato Limoy, good morning pala, kasuhapon na udto. Nakapasyar kita dyan sa Gregorian Mall. Dyan sa Maxis, may kinaistorya kita. Good morning tabi dyan sa Men and Women ka na Gregorian Mall. Dyan sa Maxis. The house that fried chicken built, lalo na dyan sa tuyang mga barkadang security guards. Good morning! Katuwang ta dyan ang Mega 4 Patrol. Mega 4, apat sila. Chief Jimmy, Compadring Jim, Compadring Al, Pading Jomar, and siyempre Joshua Bino. Manibela Henry Mata. Yaon man dyan siyempre kasabay ka na news team an samuyang OJTs, interns from Bicol University. Sa Control Technical, June Napolis. Para sa broadcast mitabi region-wide sa gabos na probinsyas na pinag-abot kan pwersa kan AM band sa Bicol Region. Mantang dyan sa newsroom, the ever reliable, ang talagang malalauman, News Director Mardela. Para po sa sumada lokal, national, international. Katuwang dyan ang Tres Marias, Angel Muzdaza, Jean Matthew Baliran, Razel Cortez. Sa social media platform kan DCGB, yan na news na nagkakabara sa nindo. Sa internet, yaon dyan si Jimus Barrios, katabang ang news team. Sagkod si Madam Shia Leron. Sa samuyang broadcast worldwide netwide, DCGB News Online, Facebook Live. Jerome Nico Martinez, and siyempre sa YouTube, DCGB Legazpi City. Ako mapuan sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Good morning! Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Sige tabi di every Tuesday tabi ang programa nindo na Tingog kan Banwaan, more or less mga 45 minutes na lang yan, including commercials tabi. Matapos kita bago mag alas 10
And pag alas 10 madadangog po nindo ang programa na kang Department of Social Welfare and Development Bicol, yung pinag-apod na DSWD 5 meaning Region 5 ano. Nadangog naman nindoan ka ito kanakalis na mga taon tabi June baga ano igwa nakandigdi. So alas 10 iyan sagkod alas 11. Pati so programa ni ND Mar bababawasan man ito ning 30 minutos ano na programa ni ND Mar tabi. Aagihan po iyan kan DSWD 5. Kada Martes man lang po iyan and every Tuesdays thereafter magpuon ngon yan tabi. Kaya kada Martes po, ang programa ta is mga more or less 45 minutes lang yan, yung actual running time ta, including excluding yung commercials, ano tabi. Kaya kung may mga reports, sige lang tabi, pasok na natin ha. Yan po. And kung may mga concerns kamo sa DSWD, I don't know, kung igwasin na tabi nin portion para sa mga concerns or scripted yung dalagan kan sa indang programa tabi. Taod-taod, mahiling ta po yan tabi. Ano? DSWD 5. Meantime, tingog kan banwaan po, iriba-iba man kita sagkod alas 10. Good morning dyan sa kunyan sa tuyang paradangog kay Madam Beth Costa. Madam Beth, kumusta na? Long time no see ano dyan sa Costa Enterprises. And dyan man po sa tuya na paraantabay man sa Albay District. Yung pinagkakaong-kaonan ta dyan, karinderiya sa may Capitol Annex, karinderiya na Manay Ellen. Manay Ellen, good morning dyan sa Indo. Kumusta si Yi? Si Yi na Alaurin. Yan, good morning. Yan, sa gabos na mga barkada niya to na drivers dyan sa, kumusta na dyan sa Bicol International Airport. So, para antabay ta dyan na drivers kan taxi, ha? Sagkod yung mga vans dyan, tabi. Mga express. Tapos yung taxis, mabuhay tabi kamo dyan sa Bicol International Airport. Sa San Roque, Kanligaspi, kumusta dyan sa Daraga? Kumusta kay dating Mayor Vic Perrete? Kan Daraga, Bossing Vic, Mayor Vic Perrete. Good morning, long time no see. Dyan man kay Vice Alcalde John G. House yan. Kumusta man po kamo? Sige, tabi, and Sir Popoy Balmes, maray na aga, tabi, Sir Popoy, dyan sa Indogabos, sa JRB Battery and Calibration Center. Mga baterya, goma kan auto, yan dyan. JRB, igasindan ng mga pigpapabakal man dyan, fluids, belts, yan. Good morning, morning, tabi. And palan, utron ta, ini na paluwas naman ni VP Henrica Subago sa programa, sa programa niya. Pero mas maray po na itong suko niyan, oong publiko, ma-informaran niya to. Initabing nagapod na taga-bigaa, kung bako man urgent po, tabi, madali lang po, yung sa tuya po na brownout is lawos iyan. Mas maray na ito na ma-repeater tatabi, lawos ang maghapon na brownout, poon alas 5 nin hapon, alas 5 ning aga sa aga, Marso 6, Miyerkules, sundo yan alas 6 nin pagkabanggi. Pero expect na mga alas 6 da ipa iyan. An iga po nin trabahong gigibuhon, yung National Grid Corporation of the Philippines. Madali lang po manatabi, ining taga-biga, ining 1106, madali lang po. May tatrabahon po, ining National Grid Corporation of the Philippines. It's not ALECO. Bako pa ini ALECO-induced brownout, but it's NGCP. Dakulaon pong trabaho ang gigibuhon ninda sa mga substations. Iyan ang mga substations. Diyan minalanding yun. Dakulaon na bulto ng kuryente bako. Diyan minalanding. Diyan minabulos. Hali diyan sa wire kan NGCP, mga main line, transmission lines, kang National Grid Corporation of the Philippines, hali man duman sa pinagbabakalan niya to ng kuryente, mga suppliers sa Luzon. Yan. Minatulay yan dyan sa mga transmission lines kang National Grid Corporation of the Philippines, ibibulos dyan sa mga substations kan sa indang pinagpapabulusan ng kuryente. Yan na mga kooperatiba ng kuryente. Igwas indang gigibuhon niya na trabaho. Mahiwas ang gigibuhon nidang trabaho. Kaya maghapon po yan na brownout,
bilog na segundo distrito kan Albay. Entire second district of Albay, brownout po sa aga, 5 a.m. to 6 p.m. Yan. Kanayon siguro, so aleko, igaw maning isasabay ng mga trabaho, siyempre, daing kuryente, makakabuelo man so sa indang linemen and sa indang maintenance personnels and crew. Yan, pwede na yan na isabay dyan, tabi. Basta ini po, it is not Aleco-induced brownout, but it is NGCP na maputol po, kan pabulos nila ng kuryente, pasiring sa mga substation digdi sa Albay Electric Cooperative. Particular po ang second district, entire second district of Albay. Sige so yan. Iplano na tabi, iplano na gabos-gabos, urog na itong may mga hotels, karinderias, restaurants, mga negosyos. Iplano na sa mga harong, iplano na ang sistema. Igwa ka mo dyanin mga malalapaon sa ref. Lutoon na yan. Kung kadakol, day kayang ubuson, ipadara sa DCGB. Tanganing day masayang. Di ba, John? Ayan, tabi basta sa aga po. Yan ang brownout. It is not Aleco-induced. It is NGCP na makat mo na kan sa indang supply ng kuryente dyan sa mga substations. Taigosin ng tatrabahon. Good morning dyan sa mga parantabay niya to sa National Grid Corporation of the Philippines. Idiretsutan mga istorya muna sa luwas. Sandali, itong taga-biga daw ini? Itong taga-biga Hello, good morning. Hello, good morning, Sir Pio. Ano po lamang tabi? Salamat sa naraman mi ma-brownout sa aga. Okay, thank you so much po. Welcome po. Sige po. Salamat. Sige. Sige po. O yan po tabi Diretso kita kan mga istorya dyan sa luwas. Nasa linya si Compadreng Jomar Bien. Compadreng Jomar, what's happening? Good morning! Salamat pa rin, Pio. Good morning sa mga parantabay. Bagong barata pa rin, Pio. Iyan na brownout. Iguaman sa first district, ayan sa Agabay ayon. Susakop kan Santa Misericordia Station. Ang nasasakop ka iyan na Santa Misericordia, iyuan Santo Domingo. Sabay. Abayan Santo Domingo. Yan. Sulinya, pasiring sa parte kan Bakakay, pero sundo sana sa barangay, portion kan barangay San Jose kan Malilipot. Oho. Yan, iyan ang mga sakop kan sa Misericordia 1 and 2 na substation. Dangan, isla kang Kagraray, tapos isla San Miguel kan Tabaco, isla Tulong Barangay man sa isla kan Malilipot. Yan. Iyan tabi patipiyo. Ay, salamat. Salamat Compadreng Jomar. At least baka nag-arantabay dyan, magbigla sa agab. Sabi nga ni Pio, so second district na. Salamat sa pag-remind. Igwa pala kasabay dyan sa Santo Domingo. Ang Santo Domingo, katabayan sa Santa Misericordia Substation. Apa. So, saka ito sa mga nabanggit ko. Mientras tanto, paring Pio, kuryente naman sa Nampigurulayan kuryente man ang bareta ko, pero bakong kuryenteng sala. Inasikaso na kasudma kan lokal na gobyerno kan Bakakay. So problema kay ito bagang sa mga pinurutulan na nagbabayad sinda duman sa karong supplier. Walang iya. So sarong supplier. Ano nang nangyari kay ito? Kasudma kaulay ni Mayor Edsel Villesa kan Bakakay ang manager, acting manager kan acting general manager kan Aleco na si Engineer Wilfredo Buksit. Yeah. Para aramon kung ano ang dapat nagibuhon para makabitang giraray. Itong 25 sana, 25 mga customer kan illegal na distributor. Aram mo Compadre Jomar, tama man ang ginibo. It's compassionate enough na ginibo man iyan ni Mayor Villesa because itong mga kunya nagbabayad tudok sabot man ito, they were made to believe na
okay so Oo. sa indang pinagigibo. Kaya lang ini talagang Oo. ining saro na ining supplier na ini ang dapat nagpandoson. Sige, Ang sige. istorya pa lang kayo Oh, ni. Nag-apply man ini na 25. Oho. Kaya lang, dahil sinda pwede kabitan, mga squatter sinda, duman sa garo inabandonar na daga, na ang sabi dati yung natutukdukan kan Santo Domingo Rural Bank, Rural Bank of Santo Domingo. So, dahil man nakikipagurong digdian kag sa diri, kan daga, and nangyari, turugdok na lang ito. Then, dahil sinda ipakabitan, nag-opresir so saro duman na legal dati. Oho, yan. Legal dati ang connection. Mm-mm. Ako na sa makabit sa Indos, ako na sa magbarayat. 25 residensya. Amog-amog. Di, fight man nito. Ta, siyempre gusto man, dahil man nga kami na-approve kang Aleco, ta dahil kami nakakapresenter kang dokumento, kang daga, na taro sa requirement para makabitan kami kan legal na mga kontador. So, nagano naman sinda, grinab na nitong pig-officer kan sa saro na ako na sana kamo magkabit dahil man kamo karabitan ta bako man yan ito dagayan dahil man kamo kapot na papeles. Di fight naman ta gusto magkakuryente. Religiously nagbabayad sinda duman. Yan, oho. Nagbabayad. Ngeta ito mampalan may kakutsaba man da. Di figure reading. Kalang hiyaw. Igwa ning kasindikato. May nagre-reading man. Oho. May naglilibot pero dahil man pigre-reading ito, dahil man pigsasabit sa Aleco, di din koleksyon. Day nagkukurit so ballpen pag-reading. Wow, Jer. Nagkukuleksyon sa mga ito, kakutsaba. Oo. Banga man nga kita di bus. Ikaw nga para reading sagin, unin na kaya sumayan. Nya, Aleco na sumay kapot. Oho. Nag-imbestiga na, discover. Yan. So, I don't know kung ano so naging puturo kay itong reader. Buda so supplier. So, supplier, may puturo. May puturo. Maraw to garing. Walang iya katama may putoro so supplier. Oh, sige. Maraot na future. Sige. Pero sa mga biktimang 25, ito ang duminulok, hindi kay Mayor Rachel Villeta. And dahil kaduwang pagkakataon, nakitag-ulay si Mayor Villeta. Kasudma, Opo. sa acting manager, general manager kang Aleco, para haputon kung ano ang mga kaipuhan para maging legal ang mga ini. So 25. Okay. 25. So, napag-urula yung basado sa konfirmasyon sa satuyang unya ni Mayor Villeta na ang hinagad kang Aleco is garo MOA o kasunduan na oras na kaipuhan na kang katsadiri sudaga Yan. abandonaron ito ninda so kuryente gabos so surrender ninda ito sa Aleco. Correct. So, Oho. so mga linya, so pero arog na lang kayan para matabangan ito. Tapos pakiuron man ni Mayor, gusto ba niya kayo ni mga biktima bagang niya ini? Iyo, opo. Kwansinda, they are unwilling victim, kumbaga. Tapos, uyan nga ni, nagrara ni, opo, mabayad kami. Napatubod kami kayo, napaguna kami legal sa operasyon. Bako mi kagibuhan itong so pag kuning kami biniktima man kaiyan. Tama man sugilibon ni Mayor Villeta. Although, araman da kan mga ini na bawal makikonektar. Oho. Pero willing na kami, nagbabayad nga kami kasi ang pigkukonsumo may pigbabayadan may kaya lang dahil may pala nakakaanto sa Indo. Yan. Bako na nindang sala. Nagbayad sila dahil sila bas. Yan, di ba? So, iyon sa pakiurong. Kaya ang naging kondisyon na lang is ma-execute ki dokumento. Opo. Dahil ko aram kung MOA o kung ano na nasa nakabugtak duman, once na kinaipuan kan may sadiri ang daga, sudaga na natutugdo kaninda, puputulon ang linya nindang iyang kapos surrender kapos na mga ano ini. Yan. So, kunso ano yan, kung ang kontador is libreng itatao kang Aleco, surrender ka po siya. Iyo. Iyan ang ororo. Nag-oro yun man. So 25. Iya subay sa diri kang daga. Kaya riba so 25 sa paguron. Ang problema, may sa diri kang daga, cannot be located. Iyo na nga ni ang pag-iisip ta kumpadring Jo Marta. Duman sa memorandum of agreement kay puan pumirma mismo. Sumay sa diri kang daga.
Oh, Garon paano kayo naman yan? kaipuan. Oho, ano daw? Kaya naman kaipuan. Ang garong papapirma mo lang, pag duminig di sumay sa diri kanda ka, o yung marali ka mo dyan. Marali Ay, ka mo. tama. Tama, anak ko ako. So, anytime na magtaramso daga, layas! Oh, uy, uninali ko, surrender me na ining mga kinonektar mga nindo. linyami, Yan, tama. Araw kaya araw ka ng ururon. Very good, very good. Mhm. So, yan na napagka-uruyunan. O Oo. yun kanso Aleco, o yun man so 25. Very good. Okay. Na mga konsumidores. Saro sa pinakahurong pa kang alkalde, Mhm. kung pwedeng sa mga penalty, may penalty sinda. Mhm. Taday man ipigligta sa penalty. Taka mo ngayon, nag-violate, nagkabit ka mo, illegal connection man kiraray iyan. Mas kinagagi sa kontador, bawal iyan na ginipon nindo. So may Iyo. penalty. Sabi ni Mayor pala, kasi si Mayor nag-istorya ako, na inurong ko ngayon na, haliw na nga ito. Taday man nga. Pinalidad. Oh. Although willing man nga ni magbarayad sa mga mga so 25 mga Konsumidores. Oho. konsumidores. Kaya lang sabi da kang Aleco, susuk kay Mayor, maski 50% nga pabayadan sa. Very good. Kaya na yan. Buda. Pwede na iyan na siguro 25% na sa Indo sa kuya naman sa 25%. Pigiling ko kung araw. Kaya ni Mayor Pigiling yan. ko kung araw ba yan, kaya yan. Pigiling ko. Pagsalanganin kayo, ano do ko nagdadangog si Mayor sa tungo niya, pero karon nasa meeting ito. Ay pasubutan na si Mayor, ipatagutan. Pero ako ang hiling ko, dainagad mapasupogan si Mayor. Sasaguton na ni Mayor na penalty yan. Sangaran kan serbisyo publiko. Si Mayor Pasos, Mario Joseph sinasabi ko. Muna kan magteksito sa ko, ano ang kinibon nindo? Mga demonyo ka mo. Kaya ni Mayor. Sinasabi ko sa inyo. Penalty o ano mga gabos, bayadan. Sabi kang sige. alkalde, o yun, napagkauruyo na 50% na sana ang ano yan, Penalty? ipapataw na penalty dahilan sa mga development na ini. Pwede nga ni siguro pang ikuan kumpadring Jomar, baka mahilot pa ni Mayor Villesa na minswala na sana ito na 50% kung da kaya ta kung para rin tama ng tios. Pwede. Minswala na yan. Oho, sige. So, ang pigalat na sa nangon yan, yung itong Memorandum of Agreement and the oras na magibo, mapuna kang proseso kang pagkabitnin linya dito sa 25 mga naging biktima. Manungod duman sa Barangay 13 ang apot mo? Yan, Barangay 13 Barangay 13. Bakakay. Sige. Manungod duman sa mother, meter. Yan. Tumay sa dire. Oho, hain na ito. Sabi ni Mayor, linaw niya sa problema, luwasan niya. Simple. Linaog mo yan, luwasan mo. Nakaloob ka nga dyan, lumuwas ka. Yan ang alkalde, sinasabi ko sa iyo. Diba? So, sabi yun, dahil niya pigkonsente, sumaraot na gibo ka itong susaro. Correct. And nice and logical decision kan alkalde. Sige. Roger. Yan pa din, magdagdag na baleta, Jomar Bian, DCG. Thank you so much, kumpadreng Jomar. Uyan po, tabi, yung istorya duman, so mga listeners niya to, na bako man taga Bakakay, bako man taga First District, nangyari pa, sarong barangay dyan, igwaning nag-leader na duman nagbabayad sa iya, 25 harong kinonektaran niya, duman nagbabayad sa iya, kuryente, o day man pipabot sa likod, dakop ito, NBI pati ang nag-grade, igay dun sa kasabay, NBI ata yun. Yan So 25 pinag-ako din ni Mayor Villesa, pinakihuron sa Aleco. Sige, pwedeng kabitan niya. Pero igusan ng sunod na requisitos. Itong mastermind, bahala ka sa buhay mo. Sabi ni Mayor Villesa, tama ba gano? Tagon mo. Itong 25 nag-connector sa iya is religiously paying. Kunyan. So, ang talagang alkagwete, sabi ka mga may edad, itong mastermind yan. Ngunyan, itong 25 pinaggibuhan ng medyos ni Mayor Villesa, hinapot si General Manager Buksit. Yan, kang kunyan. General Manager Buksit. Kang kunyan, kan Aleco. Pwede nga yan. Tako mo, dahil man talaga ito yun makaka-apply nin kontador,
bilang konsumidor, tas sunod bubugtakan nindang harong, bako ninda sa diri, mga squatter sinda. Igwa ba ganing patakaran ng alay ko, dapat kung sa imong harong yan, nakakaharan na sa imo ang konsumidor sa konsumidor. O di day talaga ito matawan man. Ngunyan, pwede ngayon na makonektaran iyan, bayadan sa nangaya so penalty, pero pinakihurong kang alkalde, 50% na sa naman ngaya. O pwede ngaya, pwede nga ni sigurong hiluton pa ni Mayor Villesa, minsualan na sa ng 50% na ano, depende na sa natabi ano. Kayang-kaya yan dyan na arreglaron tabi kung paano sistema. So makukonektaran po yan na 25 na konsumidores ng kuryente sa barangay 13 kana bakakayan no tabi. Ege. Good morning palang tabi dyan sa mga kanakaagi bagang aldaw diyo na banggi na Fire Prevention Month. Enot na banggi kan Fire Prevention Month. Kasulo dyan sa kunyan sa Victory Village boundary kan Lapu-Lapu. Nagkapirang residentes dyan, pamilyas na wala ning harong o nagtarabang-tabang nagtaong maning ayuda sa provincial government of Albay sa paagi ni Governor Grex and yung grupo maning Kalinga ni Loria. Yan. Tigjiris mil. So totally board. So tinumpos talaga yun. 10 mil na cash pang puon-puon lamang pagkatapos so medyo nadanyaran sa harong igwa maning tag 5 milyata yun. Plus yung emergency food packs. Hali man yan sa grupo kan Kalinga ni Loria. Yan. Nagpasiring dyan mismo si Kaloy Andes Loria sa lugar na yan sa may Victory Buda sa may boundary kan Lapu-Lapu. Tanganing tabangan. Yan ang pinagasabi ni Kaloy Andes Loria. Sukaya ta. Sige. Pero kung di paano tayo yun, igo bagang kasabihan bagad yun na you cannot give if you do not have. Yan. Kung kaya sana, so kaya sige yan. O. Igwa man tabi ka mo ng tagjiris mil. So, total na nagkaturumpos, 10,000 pesos man, then 5,000 pesos man duman sa partially damaged, kumbaga, partially burnt house, plus yung mga emergency family food packs, Kalinga ni Loria po yan. So, yan ang gustong sabihin ni Kwam. Daing dakol na politika, daing kung ano ang maitabang sa komunidad na kaya na paghirigusigusang pagtarabang-tabangan, spirit of volunteerism nga yan nagkalinga ni Loria. Kaloy Andes Loria, kalinga spirit of volunteerism, iyan po, dalagan tulos dyan sa Victory Village, as in iningso sa kunyam, sa boundary kan Lapu-Lapu, nagkasuluan dyan. Yan, abot-sabot ka makakaya. Yan po, naitawa niya ng tabang-tabi. Sige, mabuhay ka mo dyan sa Kalinga ni Loria. Kaloy Andes Loria. SD 2025. Oras, Pilipinas. Halawig yun ang hahanap buhay, Sige, dahil maghali. Medyo halawig pa ang hanap buhay. It's 9:33. An oras hatod sa Indokang, Pilipinas. Para healthy lungs, pa-check ka langs. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Red Horse Beer, lakas ng tama, pero di wasak. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid, it's liver or lover. Boys, nor. Pag Friday na, Mongo time na with pork cut. May sarap ng 1 kilong pork in just 1 cube. San ka dadalhin ng tibay ng loob? Sa libo-libong parangal? Sa puso ng bawat Pilipino. Sa mahigit 165 years ng husay na kinilala sa buong mundo. Yan ang Tanduay, world's #1 rum. Drink responsibly. Para sa tibay na magtutulak sa'yo, Tibay Tanduay. Drink responsibly. Kapag napapasarap ang kwentuhan, napapasarap din ang inuman at pulutan. Pare, hinay-hinay lang. Baka hindi lang ikaw ang may tama, pati na rin ang atay mo. Practice moderation and a healthy lifestyle. Isama pa ang pag-inom ng Liver Aid Silimarine Capsule. Ang Silimarine extract mula sa halamang milk thistle ay may antioxidant properties na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng atay. Mabibili ang Liver Aid sa mga leading drugstores nationwide. Be a liver lover. Boy, mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin pang gamot sa anumang uri ng sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano,
Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. AVP Catering Services! AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP At 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Daming gusto ako mawasak. Bakit iinom nang tutulong sa pagwala? Mag-Red Horse Beer, wag wasak. Ang bilib sa sarili, wag ibagsak. Ang galing ang dapat itulak. Wag padala sa daming talak. Hayaan mo silang pumutak. Sa katutak, sa pangarap, wag i-park. Wag wasak, maniwala, magtiwala. Inumin ng tama. Wag wasak, tayo, sama-sama. Lakas ng tama, pero di wasak. Red Horse, extra strong. The number one, beer ito ang tama. Drink responsibly. Balik-balikan ng swabing astig. Tamang astig. Lakas ng tama pero di wasak. Red Horse Beer. Drink responsibly. Pre, pag na-shoot ko itong behind the back, ultimate na po, mega nakapikit, isang kamay nakakadena sa kotse mo. Mga 20 meters ang layo habang maliwanag ang buwan nang naka-Facebook Live at nanonood si Crush. Bigyan mo ako ng 60 million pesos ha. Ginga. Ay, sana nag-Bingo Plus ka na lang for as low as 1 peso. May tsansa kang mag-uwi ng up to 60 million pesos jackpot prize. I-download na ang Bingo Plus app sa Google Play Store o Apple App Store. Keep it fun. Game responsibly. Download na ng Bingo Plus app, now in App Store or Google Play. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Kainan na! Tinola na! Tinola? Wala namang lasa. Tinolang matabang kulang. Dagdagan ng Nor Chicken Cubes! 1 cube lang. May rich flavor pa! May sarap ng isang buong manok! Na matagal na pinakuluan! Nor! Sarap ng tinola na miti sarap. Sarap pala ng tinola! Ang miti ng lasa. Ma! Extra rice pa! Nor. Kapag napapasarap ang kwentuhan, napapasarap din ang inuman at pulutan. Pare, hinay-hinay lang. Baka hindi lang ikaw ang may tama, pati na rin ang atay mo. Practice moderation and a healthy lifestyle. Isama pa ang pag-inom ng Liver Aid Silimarine Capsule. Ang Silimarine extract mula sa halamang milk thistle ay may antioxidant properties na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng atay. Mabibili ang Liver Aid sa mga leading drugstores nationwide. Be a liver lover. Boy, mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Nay, ibang klase ka talaga magmahal. Lahat ibibigay mo. Kahit kulang ka sa tulog, parang hindi ka napapagod. Lalo na pag nagbe-breastfeed ako, lagi kang nakangiti at masaya. At sa pagkain ko, ingat ka na maayos ang binibigay mo. Nay, salamat po sa tiyaga mo. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance
kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim, at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Hyper bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag Kremel S tablet na. Unilab yan. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simethicone is the generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor. Maginhawang araw! Dimples Romana po. Uy, Dimples, andito ka rin. Salamat sa pagrekomenda mo dito sa Generica Drugstore, ha? No problem, Nay. Musta lang pakiramdam nyo? Maginhawa na. Salamat sa maalagang pharmacist. Nabigyan ako ng generics kasing bisa ng dati kong branded na gamot. Pero sa presyong mas abot kaya. May libreng konsulta pa with their partner doctors. Kaya damang-dama ko ang ginhawa dito sa Generica. Yan ang ginhawang Generica. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Pag ginhawang Generica, damang-dama. Sa Generica Drugstore, tara na! Sa Generica Drugstore, dama ang ginawa. Yan ang ginhawang Generica. Ako si TB. Akala niyo ba tapos na ako? Andito pa ako at 1 milyong Pilipino pa rin ang pinapahirapan ko. Pero kaya namang iwasan ng TB. Simple lang, tumigil sa paninigarilyo, mag-exercise at kumain ng tama. At syempre, konsul tayo sa eksperto, ang primary care provider mo. Pacheck ka lang! Isang paalala mula sa Department of Health at USAID. Pilipinas, para healthy lungs, pacheck ka langs. Magpakonsulta na sa inyong trusted healthcare provider. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Pilit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Pilit na ilabas mo. Makikinig ako. Pilit na ilabas ang kwento. Pag San Miguel tayo. Pilit na ilabas mo. San Miguel Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Ang San Miguel Pale Pilsen 320 ml, 40 SRP lang. Ang Grande, 105 SRP lang. Bili na! Drink responsibly. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Good morning palantabi dyan sa igo palan itong mga borders pa na kunyan. So nasulo bagad yan sa Victory and Lapu-Lapu area, boundary ano Linderos. Igo mga borders yan kahirakman. Tinarawan pa ito maning kisira tig sarang ribong pesos man. So mga naafektaran na borders tinarawan man ni kankalingan ni Loria tig 1,000 pesos man. Takahirakman mga borders from Rapu-Rapu. Salamat daakan. May nag-upload ka sa tuya pa from Lapu-Lapu. Mga borders ngayon papapiti narawan pa na so naapektaran yan. And nagpapasalamat man so pinaabutan man in tabang ni City Councilor, ex-officio member sangguni ang panlunsod si Mama Milabal, City Councilor Milabal. Salamat ngayon papapi pakipaabot kay Mama Mila.
tinarawan sinda nin emergency family packs, igwanin tamong, so mga kaipuhanan na immediatamente diit na pagkaon dyan, kung ano, napapatos-patos. Kumbaga sa terminolohiya, tarabang-tabang, so mabaro-baro napatos-patos na tabang. Mga gamit iyan, so nakayanan man ni Councilor Mamamila, salamat ngaya, sabi kan mga nakahurong ta dyan ta. May mga midbid kita dyan sa nasuluan, hali kita dyan kan bangging ito. Yan, so tulos mo nag-arakodir iyan sa kagawad Mila, si Mamamila, an sa tuyang ABC President, City Councilor Mila Bal. Salamat daw. Mamamila, baka nagantabay ka mo dyan sa indong residensya. Thank you so much da, hali duman sa mga tinarawan din ning tabang, kan sa indong opisina, ka-Councilor Milabal, salamat nga Papa Pio, maski nga sa paagi kang programa mo, may paabot man kay City Councilor Milabal, duman sa pinaabot man na emergency family packs, diyan sa mga nagkasuruloan diyan sa Victory and Boundary kan Victory, Linderos kan Victory and Lapu-Lapu tabi yan. Salamat. And duman pati yung mga borders man, so nataon maning tabang ning Kalinga ni Loria, nagtinarawan man ito maski puro paano man, may tagsarang ribo man, so na baro-baro man tabi, yun man na nakayanan. Kaya pasalamat man sinda, yan, pati itong sukas assistance, hali sa Kalinga ni Loria, and yung emergency family packs, yan, kang Kalinga ni Loria. Plus, so grupo man ni Councilor Mamamila Bal. Salamat na tabi, Mamamila, duman sa mga ipinaabot mo man. And yan sa grupo man ni Kaloy Andes Loria sa Kalinga ni Loria. Yan, good morning dyan sa hali sa Pilipinas. Nakantabay patabi ka mo kay Alvin di Farmer Magsasaka Azotea. Ini para antabay ta, and he's a radio enthusiast, and dugong radyo ini. Nagantabay sa dyan sa disyerto, sa Medio Oriente, sa Fujairah. Tama ba? Sir Alvin, yan, nag-antabay siya dyan. And si Madam Len na kunyan, Graheda dyan sa Kamalig. Yan, mabuhay ka mo. Kay Manay Rose, buda kay Cho Floring na Florenyo na Graheda sa familia. Good morning. And good morning Uncle P. Maray ang obheto, pag-abot ki kalamidad, buda kadipisilan, yaon ang pagtabang kudos. Yan, iyo po yan, nagtatarabang-tabang sila, kaya nga ni Kalinga ni Loria Kalinga sa familia. So abot kan makakaya lang, bako man sinda kadakula kan iba na gulping ko niya, so abot kan makakaya. Tabangan, tabi Yan, so grupo man ni Milabal, Mama Milabal, Councilor Milabal kan Legazpi. Yan. And kay Sylvia Bertis as well, permi kami naka DCGB News Online watching from Tabaco City. Regards da sa familia Bertiz kan Bakakay and as well a family. Good morning pala dyan sa paradangog niya to sa Tabaco, ha? Sa paagikan sa Muya man na sister station dyan, FM station, yung 106.9 WGB FM sa pamamayo kan sa Muyang mabuoton mahiguson, the ever capable na station manager Dex Velez, yan, sa 106.9. Good morning. Si Jay Balizoro from RRJ Subdivision, good morning kan dyan sa Ginubatan. Pati naman si Elmer Rimbao, dapat sumabay na sa pagkumpuni ang Aleco para dain na po magpatay sindi ang ilaw. Iyo po, kadaklan arog kayan ang pinagigibo pag igwaning notice of power interruption yung National Grid Corporation of the Philippines, diday sidang tipabulos na kuryente sa Aleco halimbawa, taigong repair sinda, minasabay man po yung Aleco. Yan, tanganing mabawasan na, so patay sindi kan Aleco. Tayo masana, maputol ng kuryente sa aga, so NGCP, taigo sinang hirahayon, minasabay yan tabi. Sabi ni Alvin, wem habak padi, gunmuan tabi. Matibay ini mina ballroom dancing si kunya na. Dati tayo ni panong volunteer kan nakalis na mga eleksyones digdi sa DCGB. Nag-volunteer ni si kanday pa nag-abroad. Nagtrabaho nga nagtrabaho ka dyan sa Second District Engineering, Sir Alvin, si Mr. Jack kang UAE. Gari nagtrabaho ka dyan sa Second DE.
Matibayon mi na ballroom ini. Baysa na tabi, Sir Alvin, ipapaabot ko sa upper management an sa ato yung pwedeng pagtabangan sa programa kung igwa dyanin mga concerns sa Medyo Oriente. Particular sa imong kinamumugtakan. Ano? Kung igwaning mga informasyon na dapat kitang maipaabot. Yan. Nakulang tabi ka mo dyan. Ano sa indong lugar. Ikunyan tang concern. Kunyan. Pwede kitang mag-tie-up tabi. Ano? Sir Alvin. Yan. Good morning tabi. Hali sa Pilipinas. Anong oras daw dyan sa indong lugar sa Medyo Oriente? Sige di. Yan tabi ha. Aray na aga. Salamat da, Mama Mila Councilor, City Councilor, Mama Mila Bal. Yan. Duman sa ipinaabot manatabang sa mga nasuluan dyan sa kunyan, sa Victory Village. And siyempre, salamat man sa kalinga ni Loria. Yan. Sige, marhay na aldaw po. Nag-increase yung gasolina, pero crudo nagbaba. Plus yung LPG, nag-assure ang gobyerno. Dahil po dahil madagdag ang presyo kan liquefied petroleum gas. You know why? Palaog na ang summer, duman sa mga nasyones dyan na minabarakaling dakol na bulto ng LPG. Kaya dahil na nila kaipuan yung water heater, yung heater baga, nagamit ang liquefied petroleum gas. Kaya mababaan ang demand kan LPG, kaya mabarato ang presyo. Kaya bako mabarato, steady lang sa prevailing price ngunyan, yan na liquefied petroleum gas. Pwede na kita June! Sige tabi, sandali po muna at eto na. Kada Martes po yan, ang programa more or less yung actual running time, mga more or less 45 minutes lang yan. May mga commercials, may mga reports. Minalaog po ang programa kan DSWD 5. Dati na nindong naantabayan na nini, kan nakalis na mga taon. Break lang muna, then vuelta naman sa programa ng DSWD 5 alas 10 ako alas 11 din pagkaunto. Sa pangarang kambilog na tropa, salamat kan sa indong paghinanyog asin mahal na amang Diyos ang magbantay. Sa Indo